Aduh, aduh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bang, dari mana mau mana? Rumahnya repot banget pakai borbong sekali. Eh bang, kalau ditanya dari mana mau kemana bang, udah pasti bang dari rumah mau kemari. Oh, jadi abang dari rumah mau kemari? Betul bang. Eh bang, makan buah kenari jangan ditelan sama biji-bijinya. Kalau emang ludah dia datang kemari, gue pengen tahu apa hajatnya. Emang juragan abang nggak kasih tahu apa hajatnya? Eh kalau gue udah tahu, gue abang nanya malah. Eh bang, lu dengerin bang, ada siang, ada malam, ada bulan, ada matahari. Kalau bukan lantaran Pak Penny yang di dalam, nggak mungkin Bang Rehan gua anterin sampai kemari. Apa lu kata? Bang, Bu Penny sama Bang Rehan. Bang Penny apa Bang Korehan? Pak Penny bang. Ah, jadi lantaran Pop Penny lu kemari? Betul bang. Eh asal lu tahu Pop Penny banyak di sini. Yang jualan nasi uduk namanya Pop Penny, yang jualan apa tukang sayur Pop Penny. Ini Pop Penny yang mana? Bentar bang, gua tanya dulu sama juragan gua. Ah, coba tanya. Bang Rehan ini Pak Penny anaknya siapa? Gak kedengeran. Aswansyah. Bang, Pak Penny anaknya Bapak Aswansyah bang. Nah, itu bang anak juragan kita bang. Anak juragan abang. Lah, Ya, bagaimana? Lah kata gua mending lu pada pulang semua. Eh bang, kasihan besan jauh-jauh mau main suruh pulang aja. Apa orang dari malam di sini? Nginep bang. Gua kata pulang-pulang. Lah aku main pulang-pulang aja bang. Bang pergi ke pasar Jumat beli lemari tapi sayang kagak ada kuncinya. Kagak salah lu datang mari tapi sayang. Pope ini udah ada yang punya. Waduh, ini gimana bang? Pope ini ada yang punya. Mau gimana? Siapa yang punya? Udah lihat gua paling ganteng di sini. Eh buset, badan kayak gentong air aja belagu. Beduk barongsai udah semalam. Sama. Nah, jadi bagaimana Pope ini udah yang punya masih berkeras? Masih berkeras bang. Bang, ceruk-ceruk kuburan Cina, kuburan Islam Bang Rehan yang ngajiin. Biar kata Pope ini ada yang punya, tetap Bang Rehan yang bakal jadiin. Waduh. Jadi lu masih berkeras juga pengen ngejadiin Pope ini sama Bang Rehan? Betul bang. Eh kalau gua boleh tahu yang namanya Bang Rehan yang mana? Yang ini. Oh iya, yang ini bener ya namanya Rehan. Salah bang, nih yang rapi bang, yang ganteng. Terus apa? Bang, nasi belum matang namanya Aaron. Kalau dimakan perut bisa sakit. Bang Rehan ganteng udah kayak bintang sinetron sama Aliando beda-beda dikit. Eh terus? Aliando bang, Oh, Aliando. bukan Alianto ya. Siapa nanya, Pope ini kemana bang? Nggak kelihatan. Pope ini ada di dalam lagi bebedak. Waduh, udah kayak meja karambol. Lah, jadi pengantin gitu kudu bebedak. Lah kan yang Jember lu bang. Eh asal lu tahu bang, Pope ini jalan-jalan pergi ke hutan ketemu danau ada buaya. Pope ini cantiknya udah kelewatan sampai sarung lu namanya. Waduh, bener lu bang. Bener. Cocok bang kalau begitu. Terus? Yang sono kayak benang sinetron, sini kayak benang sinetron. Nah yang ini bang, bintang 7. Jadi begini, lu pengen jadi masih bekeras juga menjadiin. Masih berkeras bang. Ada bang ikan betutu masih ditusuk dalam kuali kudu masaknya. Ini palang pintu kagak izin lu masuk sebelum lu penuhin syaratannya. Oh jadi ada syaratnya bang. Gak ada syaratnya. Bang naik metro mini kernetnya Austin, panas-panas tetap aja jalanin. Abang minta syarat apa tolong sebutin. Abang minta Monas saya bawain. Waduh, mau lu bisa dibawa kemari. Nah bawa bang, orang Gua ini pengen tanya lu udah bawa apa aja? Wah banyak bang, ada roti buaya, seperangkat alat sholat sama alat buat bebedak bang. Ada bang spesial dari keluarga buat lu nih. Nenek-nenek pakai legging. Eh gua juga ada di dalam. Apaan? Nenek-nenek zaman Jepang. Ah bang fosil dong itu mah. Jadi bagaimana bang? Gini aja bang, bang. Ntar dulu. Apa? Wah, Tahu syaratnya. apaan tuh be? Pengen tahu syaratnya? Betul be. Burung hantu terbang di gelap gulita, terbang melayang mencari makan. Cakep. Juragan saya cari mantu nggak pandang harta, yang penting rajin sembahyang, sama banyak punya kontrakan. Waduh, abang tenang-tenang aja be. Itu syaratnya. Itu syaratnya. Itu syaratnya. Bentar bang. Be bang Rehan 3 hari 3 malam ke masjid bang. Wah dia berzikir sama sholat. Kekunci di kamar mandi. Nah, terus kalau urusan kontrakan? Abang tenang-tenang aja. Bang Rehan punya 8 pintu, Bang. 4 di atas, 4 di bawah. Itu kontrakan. Kandang ayam. Jadi bagaimana nih, Bang? Bang, syaratnya enggak, bukan begitu, Bang. Oh, Bercanda, Bang. gitu. Bukan itu. Saya juga nggak tahu dia dikasih tahu siapa syaratnya. Aduh, repot. Syarat yang benar, Bang, begini, main bola pergi ke taman rumah ke kunci kagak bisa keluar. Syarat pertama, musisi Mas, harga mati nggak boleh tawar. Ah, betul, Bang. Bang main bola, main di taman. Bola atuh berame-rame. Alhamdulillah, Bang, kita rombongan semua seiman. Kalau begitu rombongan semua saya terima. Alhamdulillah, ayo masuk, masuk, masuk. Tabuk lu main masuk-masuk aja. Ya kan syarat pertama udah yang sebutin, Bang. Itu syarat pertama, yang namanya syarat pertama udah masih ada syarat kedua. Oh, ada syarat keduanya, Bang. Lu dengerin bila abu bilang utuh, bilang mateng jangan ada musuh. Ah. Kalau abang bisa ngerubin saya punya palang pintu, no, Bang Rehan yang ganteng saya persilakan masuk. Oh, jadi syaratnya kudu ngerubuhin palang pintu. Iya. Eh, Bang, kedipin mata jadi menantu. Lu kudu cerita biar orang pada tahu. Jangan kate palang pintu. Di hari ade Bang mana injak jadi tahu. Wow, jadi tahu. Ah, gimana ini, Bang? Baik bang, kalau begitu bang, baju gua bahannya katun mau dipakai kagak muat. Dari tadi gua denger cuma mantun, enak kita buktiin siapa yang paling kuat. Kalau mau bukti siapa yang paling kuat? Nah sekarang gua pengen lihat lu punya permainan. Boleh, nih. Lu kecil amat. Oh, ini jangan salah, Bang. Kecil-kecil cabai rawit, Bang. Oh, udah gede. cabai Rame-rame cabai. tuh, coba gua pengen Ayo lihat. rame-rame, ayo sok. Saya juga nggak? Eh, ikutan nggak apa-apa. boleh. Ya. Yuk, mulai. Usip. Musik. Masuk. Cukup, ntar lu nyontek lagi, Bang. Eh gua juga ada. Ada. Cil, kasih paham Cil. Mana? Keluarin. Saya pengen lihat. Eh bertiga. Wah, 3 lawan 3 nih. Akur dah. Ya, Usip. Wah, hebat bener, Bang. Terus. Ya. Bang, hadronya ngelek belum kopi apa? Wah, mantap nih, Bang. Cakep bener, Bang. Nah, gimana tuh udah pada turun? Waduh. Sekarang boleh juga, yang mau ini gua pengen pemanasan. Wah, pemanasan. Sekarang gua pengen pemanasan, siapa yang mau ngelawan gua? Gua, Bang. Ya, jadi duduk barongsai yang ngelawan gua. Pegang. Pegang. Mau ngapain? Ini usah berantem. Mau mandi. Mandi kita di bawah berantem. Waduh. Urusan mandi. Boleh, Bang, kalau begitu. Biarin, jangan dipisahin. Siapa yang pisahin? Duduk sama gentong mau berantem. Punya keranjang isinya pasir. Ah. Makan kue pancong campur susu. Cakep. Rambut abang panjang nggak pernah nyisir kayak bencong lagi nafsu. Wah, sembarangan ngomong aja. Bang, bawa keranjang isi kokoran nak kepiting di atas papan. Rambut gua panjang nggak boleh cukur antara gunting kali. Waduh. Ayo, Bang, kamu sebanyak. Ya, Bang, dulu, Bang. Kamu, Bang. Habis lu. Ngeri gua, Bang. Dah, dah. Nggak usah banyak ngomong. Jangan jagalan lu. Banteng. Ayo, tak. Nah, Bang, abang rubuh. Jadi bagaimana? Mau Masih pulang ada aja? adik gua, Bang. Oh, masih ada lagi. Masih, nih. Iya, kecil kecil cabai rawit. Ayo, gua punya adik. Lu punya adik pasti. Masih, Bang, coba. Mana lawan gua? Gua lawan lu, Bang. Bang, lawan gua aturan jawara. Kenapa yang keluar tatakan ompol? Bang, capung jarum. Capung jarum gua sosok-sosokan lawan jawara. Lawan gua aja dulu kenalan guru jali. Mukanya manis, matanya jeli. Musuh emang gak pernah gua cari, tapi kau udah pantang buat gua lari. Oh, dengerin. Dia nggak mau gimana mau lari, orang penuh banyak orang. Bang, pergi ke empang Sandung Batu, kaki bedanya langsung digotong. Abang punya jawara tampaknya begitu, itu jawara tukang odong-odong. Jawara. Jawara. Jawa itu jawara. Jawara. Kalau odong-odong gua nggak bisa. Bang, dia bukan tukang odong-odong, Bang. Kalau apaan? Ngangkatin piring ntar. Kemarin gue bikin kamar enak. Ya. Coba, Bang. Bang, buran jatuh di batu arisan, lu diambil rasanya serem. Lu bocah kemarin nangis masih ingisan, lu bisa golan sambil merem. Bisa, coba. Lihat. Ya. Udah tadi di sini. Mata lu kemana? Kotok. Ini orangnya di mari. Apaan, lu bilang apaan? Imunisasi, tereliminasi. Imunisasi, lu dibedong. Ajar, musik. Ya. Wah, kuat juga deh. Bilang bilang. Lagi nunggu nyawer apa? Ini kosong bener. Ah, oh. Ayo, jatuh. Siap. Oh. Siap. Gua salah. Iya. Habisin. Wah. Bagus. Ah, udah bisa. Gimana bang? Masih ada lagi bang abangnya. Masih ada lagi? Masih. Nih. Oh, masih ada lagi. Bang, gua. Bang, jangan-jangan ke kota baru bang. Pulang ya beli baju. Anak kecil nggak usah belagu. Gua tempak aura-aura tuh. Bang jalan-jalan ke Gang Bulu, pulangnya mampir ke Batu Apa. Abang jangan ngomong mulu, lama-lama mulut lu gua empat. Bang, bentar bang. Kok mirip lu bang? Ada gua bego. Ya Allah, jangan apa begini. Ya udah, ya. Buruan dah. Urusan adik kakak ini. Oh. Ayo, mas. Habisin, bos. Waduh. Kita mirip. Habisin. Oi. Oh. Wah. Kagak bisa. Ini bang. Ini bagaimana bang? Lalu gua belum turun. Oh belum turun. Gua masih kakak. Masih kakak. Mana lagi bunga gua? Ada bang. Abang gua. Jogrok aja lu dibanding berantem ini. Enak banget nyender. Gua lawan lo. Oh, jadi gua lawan lu. Iya gua. Ya terus gimana? Bang, makan kolak pisang. Terus? Sekarang nanti dipotong-potong. Lu jangan galak-galak kayak dia orang. Nggak kalau mati nggak ada yang gotong. Nah betul tuh. Siapa yang mau gotong? Bang makan roti cuma sepotong, ada yang minta dibawa lari. Hah? Biarin mati gua ada yang gotong, ntar gua udah sendiri. Emang bisa? Oh, bisa. Gimana? Yaudah, ayo, bentar. Pegangin. Ya. Gua mau mandi. Sama dong, Bang, berantem, berantem. Udah siap. Wah, ayo. Wah. Pak, tambah 200 badan gua sakit banget, Pak. Luar biasa begini. Aku kecil, Pak. Tahu kan yang betul. Latihan begitu. Latihan begitu. Masih kuat. Ayo, aku masih kuat. Gua pakai bahan. Habisin, Ri. Gas. Terus. Terus, terus. Yo. Kasihan bang. Bini gua jadi janda ya. Udah, kasihan. Lu main jadi janda aja lo. Demen banget orangnya. Loh, jangan lu kalah. Waduh, masih ada lagi bang. Masih ada lagi. Mana jawabannya? Kayaknya habis deh. Oh, baterainya. Ininya di sini. Mana jawabannya? Nggak jadi abang jawabannya, ayo dah. Bang, orang tua. Orang tua ini, wah. Bang. Dulu bambu sekarang perawan plastik di bawah nyaringan. Dia boleh rubuh. Dia boleh rubuh tapi ini gua belum. Lu kenal di si Jabrik yang belum punya tandingan. Oh, Jabrik belum punya tandingan tuh. Oh, jadi lu yang belum ada tandingan. Benar, Bang. Ini hari lu punya tandingan. Tandingan bukan sekedar tandingan paling enak kelapa gading. Apalagi yang baru dipetik. Ini hari gua tanding-tanding gua masukin ke dalam plastik. Jadi bagi-bagiin. Bang, pici gua nih warnanya hitam pakai di pasar kena kagak muat. Gua paling benci yang namanya berantem. Ini hari kalau lu paksa, apa boleh buat? Bang baju gua lawannya katun jangan lu kira beli dibeliin. Dari tadi gua denger cuma matun. Kalau perlu ayo kita buktiin. Musik. Musik. Ya. Habis. Aduh, weh, barangan lu, Bang. Kan rakyatnya nggak begini. Bayar pakai beneran, baterai beneran. Ayo bang, lagi bang. Jadi. Pulang. Pulang, pulang. Ya belum kelar, Bang. Kalah kita. Belum. Kalah udah. Belum. Udah pulang. Kalah kita, Bro. Oh, Bang, katanya minggu besok lagi suruh balik, gimana nih? Masih makan, Pak. Lanjutin aja, Pak. Habisin terakhir. Terakhir ya. Terakhir. Kalian lagi. Kalian lah, Pak. Oh, jawan, jawan, jawan. Habisin, Pak. Waduh, jawan, jawan, jawan. Habisin! Nah, bagaimana nih, Bang? Aduh, udah, Bang. Kalau begitu ceritanya, Bang, gua udah kalah, Bang. Udah, Bang. Udah, Bang, gini aja, Bang. Bang, buah mangga bukan suara. Udah. Buah mangga bukan suara bangga. Buahnya enak, tolong petikin. Saya bangga, Bang. Buah suara bangga. Kedatangannya Parehan yang secara Barbie. Alhamdulillah. Bang, gua udah pesan, Bang, beli putu mayang, putu atuh tolong ambilin. Kalau abang mau jadi menantu bikin sayang, 5 waktu jangan ditinggalin. Oh, tenang-tenang aja, Bang. Korean jangan kata 5 waktu. Ayo, Bang. Rumahnya dia jalanin. Cakep. Bang, ikan patin bawa dalam keranjang mau dibawa rasanya berat. Kita doain pengantin berjodoh panjang dari dunia sampai ke akhirat. Amin. Ahlan wa sahlan buat rombongan. Waalaikumsalam.